BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Chwngbo mari vote rinai. Chwngbo mari vote rinai. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Thansa long live. 14 bojor baksa rural sono kwbang vote kwplai khainai. 14 bojor baksa rural sono kwbang vote kwplai khainai. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rok khabai khubai lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rok khabai khubai lamsogo. Chwngbo mari vote rinai. Chwngbo mari vote rinai. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai. Chwng UD Nagar VC bai je kaisa hati panda songchamani, chini omono last program tongmani. Kintu oro BJP khainai rok prai 355 family ni 1069 voters tini Tipra Motha bodolo phaikha. Borok bubagrano teibo vote rwi kwplai khaina bagwi, thansani phanno teibo rak rwna bagwi, bubagrano teibo phan rakna bagwi borok tini chini bodolo jug rw phaikha ebong bongno chwng lamsogwi nahakha jara BJP yakarwi phainai rokno, ebong borok chini swmaibo tangkha je 12 tarikgo haino andosmari vote rwi kwbang vote bai bubagrano Tipra Motha party no kwplai khainai hwnwi, ebong hani bagwi chini manthai soktaini bagwi je choba khlaitani borokbo tabukni simi phan rak rwnai, bubagrano ukulukti phan rwnai hwnwi. 350.